ong alang litum la ajah katum plang pikapot hala plang pikatum la kiduk katum pan dong sit amat alang litum amit hang ari ahidi kacubai ida aner luke hai bai long ni aju kluk klar si hala tum hai ga bai la penke alang litum aning pungsi jelang pesi duk pikapot meeting ke dot hai ta vesi alang litum tennis court along si meeting ka kedo open space tennis court along hall tawi non ilitung tala puson tang nang keplang tang lo itutum apan nang piduk pik lo India sarkara sam sarkara tu nang piduk pik ke nang piduk pik ra ilitum hanan kokre dia pansi alang litum kiduk pen kiduk ari pen ilitum alang litum long chohang dam dite ilitum reng un la puson nang pincong si ilitum hanang kokre si ke klem seta lagi ning oi nang ne hiri nang ne mo pen poet lo 1789 French Revolution hota la puson lo Bolshevik Revolution 1917 aning kanta la puson lo Russia ta lapen non ilitum ta apor la son nang litang lo labang so AMOS ilitum chinilo kecheng preamble lo masih ketok karbi pusi hadak tok shot ilitum karjulong ke a tribe tin atom phanta lamdon chetok latpo pu kuki atom phanta rengma atom phan anta ko lamdon cetok lapo posipu setahala karbi atom han bicho kopilo lagi ke claim ke India Assam sarkar tum arlobu bidi kanglim pen kopilo ke claim nam ke karbi atom phan anchi matha chot la tum ki pu ili tum phan ang pipu yok long ya phan akaprik a tribe atom phan ili tum matha the pu nakapipu long ya phan ili tum ang bong misunderstanding kapedoji ilum kacing ni kacing po kacing hon kacing pa veja pansi labangso hala preamble long la puson ke tok la sini dum la oppose lo la pen hala da ke tok pilo final solution hala da ke pu ini tum autonomous state ko hang hello pu integrity of Assam ko sa da ke pu Assam ke pipu hello hala da la son sini pu la si ini tum la preamble pe la masih dum oppose lo lapen 2.3 appointed le lang lapen lo te akahin no sai si hanet lo la si non 2.3 along alambang ilitum chini six schedule pulote la ke constitution pulote la ke death kikim aron lo te ko puson India constitution do body lang dam tha India constitution pen India death kim det lo halada tokti constitutional law Chinese atom banta Pakistanis atom banta Bangladeshi atom banta European atom banta American banta hadak lapuan reserve nam open haladak tokti to un il athema bang alutin nang na thanga det do rep lo akit sai si abang Pakistan to sa dolo Chinese sa dolo Bangladesh sa dolo bang amithang to replo kirai alang litum phan adim ke pik na ya kama melo non litum ta la puson thak six schedule lake constitution hala six schedule akitab lo masih tok det lo lake constitution within constitution pusi Muhammad Hidayatullah ta chief justice of India ta pulo lapen BL Hansaria Justice of Supreme Court alang lika pulo lagi mini constitution pulote komana panola lake ilitum adet asotong han Chumang Khasi Naga Karbi Dimasa Garo atau pan Mizo atau pan Kerai dia pan sila bangso a constitution kasalam lake constitution jongsi result pinangji open pinangji pulote konat lo kay claim nangji lake 6 schedule along paragraph 2 sub paragraph 7 along lapen 6 along haladak ke tok do halaso
council election la pen voter list ka silam ya phat allo che silam non ko mat la silam po India government ma te tok salong ma hiliot krek pen tok salong adim ma kal silam nani kali dak di puyo hala council of pi salong hadak si ka silam nani ange itunge had delis ke po had discourse ke po ke claim nani ke dak hep emetang itung emetang ya kom che chini ne de la pen ako hala CM pubong titi 163 article 163 ateng ke Council of Ministers kroi krete governor thang ta claim ut a alang li India constitution of hansi ke pudal article 163 ke India constitution halake itu ma constitution ke konadlo 6 schedule long pil haladak ke to haladak 20 BA along that talk law ASDC atung MOU ka sohia hod alam don ka yatok hod hala BA da selam that law la pen BB along da selam that law hala dak pulo governor aning hanglote Council of Ministers apanching kiama approval enang ni governor ba Governor aning ke hang pen so hidak nang ji po hada ke tok do BA pen BB 20 BA 20 BB along ke tok do ante athema ilitung ko pipo se 20 BA 20 BB along enang ko athema lahelo itu ma constitution itu ma deadla pen sige kim lo hala 60 hala India constitution pen lagi kim kali ilitu ma det ke anke ko mana phon lo la ke rai nang ji जो सी राय नंगी ओपन नंगी रिजर्व नंगी पुलोते को माना फन लो इली तुम हलक दाग लोग असेलाम हुड कुकिया तुम फन रिजर्व पिमे रेंग मा तुम फन रिजर्व पिमे श्याम तुम फन रिजर्व पिमे ट्राइबल बिहेक तुम फन रिजर्व पिमे बांग आके थे तुम फन गली नॉन जोंग सी हाला बोंगली बिहारिया तुम फन रिजर्व नंगी पुइली तुम निंगे दोन थुरोंग ओपन नंगी पुलोते अमिनिंग के गोपिलो के दा lake det so to pan sikidul ke det so to man ke rai ke pan se la silam body akhe so to pan body ante bongali hala non amenda pudet ame de Mamata Banerjee chief minister atum akhe alang yung tribe solo ma rai pipi te alang yung tum vir det ma man Nitish Kumar Bihari akhe alang li tum akhe pan rai pipi te alang li tum vir det poma kali det ke di lake la pot si sik sidul along ke det ke akhe the tum han ke rai ji akam avelo lake li tum ning ke aning ke the no potakali lo bang atom phan ne likai ta puwer lo ilit karbia tum purti duk aning ke ari kong dagran apin ni rak prot atum si hala bang irupling ke bang yar tum han si ke rat don ji putet terak rema ilitum la peksi la bang so AMOS nilipiding oe det po pini nikado we ka ching room pon ning arong pigalam lo ilitum alun tadu ching room pet lo te tum hai det pu ching room re det lo te tum rem det alun tadu the more we get together bude the happy are we pubudi la si la salam besen la si kado we phanta churu no la pen la bang so AMOS hala package pen alang litum poisa ke wan rehabilitation la bang e chogi ala bang tum peding na setan la par ason kaprik nili halison pang pudam da dob yelang 3.8 along India government pen Assam government si Karbi Cultural Center Kasalamji taralang solong ke itum silamet lo ke silamet lo po alam asap to tokti silamji bus kita lage phere me alam ka phere me ko pepot lo la son thak lamdon TNV atum India government pen Tripura government pen chetok lo lamdon TNV atum Tripura Tribal Nationalist Volunteers atum BK Khangkhol atum amala lang itum tok lo la Tripura Recho Hemabang
repair tu nanti puya pimi tu nanti wala dah ketok amat coklo pimi na puya kecik amat bagai kopi lo coklang hala Tripura government tu India government tu bagi ingkir cek ti lagi hokalang lo nili tadam lo ni panan pilu long le la pen hala recho bang pan ihia tuwar pen hala room hini ke thom dang de hadak si pedam long chok amat la ingkir cek kangkir unahut piloma cuma tha nang tu pan ka selam po mat bangge la tribal tu anoksa aketok alam ang tek an ke pivir lap aman bangge bongalia tu pan an cetok lap cibitip TV tu aman impuang haro fronol ka kudiram bos ta hukuman ni as akum lin si bangge tip hello non nang lipin nang litum pinile lang nam ta teknologi ani pilo cuma satu ton ke impuan pun mana na bangpu Pranab Mukherjee President of India tribal tu opos tu no lagi lason ke chokchi pubang impu bori dia amanong ke museum hadake Rabindra Thakur kopat ni la tuasa docor tribal tu thang tahu dia non la dakta son sina salam yipu non itu mirjeng aklam pupi ni dopudi halai sing mirjeng aklam pupi mine do body la anta bange tereng la patek lo non itum ciri dunde la sila 2.3 ta arlopen la arlokam mane bidikang limpen henopik akam sila daketok pon la si itum la anta opos lo do orang ka opos hala 2.3 2.9 DC bukan lagi nili sika cini lo tiho DC alam ge DC polote lagi Assam government lo lagi DC ke Assam government lo lagi angge DC panjang si pitudet polote Assam government masih cipidet lo mati angge ili matadha he ni juno dak nang nak he ili tum autonomous council dulu autonomous council panke hongwa na biason bukok pon ling si pon bom le ho hala dak ke piti pu cicini ne la sila so lambang ilitum ciri nang il son hong wat abi ciplang dun nang ni la an sinili lam ning je sinilang kang son dolan hala itum ke autonomous state si chuhang bom lo bodi itum hangin nang pipik asamar lo si doyi bulu nang pipik tin borak wali phane pilo ke pi mini secretariat bang kim etlo sanction etlo secretariat polo te ke pilo secretariat polote state aphan laki mini secretariat polote mini state aphan lo laki tamane mini state polote autonomous state ason lo halada bang halatum hange pituet lo itum hang nang pipe ke hang atum hang nang pipe hala ke hang he tum hange aki joy pitude ini tum teklong lo kedi lasi ili tum han ko pia ko sinang pipe det po neliga matha la arhipa dalong mikir okora putok la hoklo la pen 2007 na ningkan army tunda pulo karbi de kachini neta akele thupik pulo neliga matha non ke kachini tum sike onglu ili tum than wore pen jok hedi kachini tum sike onglu la pen itum chini pon pom porong bethe da no be chini lo la ka pachini ke kember rek apot si non ke ili tum hanage rascal budage pubodi rascal pun neliga mata alang litum rascal pu ketok hedi amining chini ne si ketok arkom lapan distoring pu gala take itu dictionary lo talong li la songe alang litum ingraji da awa alam takim mi si ka ulai pi bang ingraji tum na chini ne lagi la puson la porsi la hoyalam alang litum ka chini ne porsi claim lo Bongo senadong sa ali ke longyi bongo senadong bagai ingsamri bagai bihari atom sa ali ke longyi halatom na ingsamri kacedan pigay la ilitum akarbi atum Allah si kacedan pi lapuan katherak memialam lapot si lapuson ilitum katherak memiakam ke claim kledetia pansi itu kado ye phana chuning ri lo la panili tum da ka chetong tum an thake la ka therek me mi ka me claim ke lo la ka thek lor lo la pen ke claim ke de dia phansi rat atom phanta ili tum than bom nang po ni tum mo pia po si theng tong ben ke claim
Tengtong ben itum han claim lipurar ni si minister police tum nan peklang thek the lo high court order doku jok si don te lata ni dum claim ke hok lo high court order ta kroi nang ji setano mai dun thek long le la ko pe bo zein ha tengtong claim tengtong ke kapat he ang pha lagi simbolik eta isi simbolik mane isi arjang lagi kapat he ang rata tum han kapat chini apan lapen eson bangke itung ko pipo si ajo la theng to meng klem aner lo ke litung duk pi kapon hala French revolution hudle ajo si hai ga chupai nang ason ilitung abang ke aner lo ke hajira ke dun sai se anong ke dun asya me thanga kheti ki klem arnikang sam si itung che tong si itung la theng tom procession claim nang ko ko pipo si arjo arnia o theng tom ke nang athema ilitung opan bang nang ka etek dunjia tum ta domine ing ting kuk lyong si kang ting e yong yong si tum dang wa ta ti la sini tum theng tom ta ke en la si la bang so theng tom procession ta arong ta rong si jasmet ke claim nang yi munit tum pan pachini nang yi la MOS batai kai ta ilitum aprange siksidul ke biong pulo amat an ke hala ko pinilam don cetong le la siksidul si aku tham dule titi pibi tumu chot titi la si ni dong pulo la bang galila itum yong si autonomous state long sita siksidul paragraph 20 taksi doji yung si sikidul yung si pawe tu det lo te autonomous state ta kampanya thai ta we tu det ji la pot si ilitum la sikidul ta si kapang tang nang yi jasmet la pen ga autonomous state ke long vek nang pen men mo pike hempre kang tim long lok ada me ong jot alam lo la an ning je sini liam kardon ek pi yo ti kardon pil kardon